DPRD Bali ngaptiang PT Angkasa Pura utawi PAP Ngurah Rai ngicén kontribusi majeng Pemprov Bali. Selanturé puniki, kajantenang nénten wénten pangranjingan saking PAP Ngurah Rai majeng Pemprov Bali. Pangapti bagi hasil punika mawali kabaosang Déwan ring Renon, ngarepin kawéntenan rekomendasi Gubernur Bali Madé Mangku Pastika majeng PAP Ngurah Rai, sajeroning reklamasi 40 hektar wewidangan sané jagi kanggén nyimbarang Bandara Ngurah Rai. Ketua Komisi 3 DPRD Bali Nengah Tamba maosang, salami puniki nénten wénten kontribusi majeng Bali saking pengelolaan Bandara Ngurah Rai. Sapatutnyané Bali ngamolihang pangranjingan saking Bandara Ngurah Rai. Parindikan punika patut kapikayunin santukan kawéntenan Bandara Ngurah Rai prasida sakadi mangkin nénten lempang saking kabudayan Bali sané dados panaut manah wisatawan. Tamba ngangkenin yéning selehin ring geguatipun, bagi hasil saking PAP majanten nénten prasida kamargiang. Nanging ipun nuekang yéning geguat sané wénten prasida kaselehin wiadin kagentosin malih. Ipun ngaptiang mangda geguat sané wénten prasida kauwah, mangda wénten pangremba saking perusahaan BUMN rumasuk PT Angkasa Pura majeng pawangunan ring Bali. Saya punya prinsip bahwa Undang-Undang Dasar 45 aja sudah diamandemen empat kali loh. Apalagi peraturan pemerintah, peraturan yang lain di bawahnya itu, itu bisa. Makanya kita harus kita ada kemauan nih, goodwill ini. Karena ini persoalan aturan saja. Gitu loh. Ini persoalan aturan saja yang tidak mendapatkan Bali itu daripada distribusi daripada bandara. Kalau sudah persoalan aturan kan kecil pekerjaan kita sebenarnya. Tinggal merubah aturan di situ. Ayo kita sama-sama gitu. Dengan semangat membangun Bali dan menjaga melestarikan budaya Bali. Siosan mapangapti mangda prasida wénten pangranjingan saking pengelolaan Bandara Ngurah Rai, Tamba taler ngaptiang ring Pemprov Bali mangda prasida nglaksanayang investasi ring PAP Ngurah Rai. Kawéntenanipun majanten mangda taler kanutang sareng keuangan Pemprov.